El cuchillo se clavó en mi palma como un juramento traicionado. Y la sangre goteó sobre los documentos que acababa de firmar. Christian. Eres un mentiroso hijo de puta. Gritó Santiago desde el otro lado de la mesa del juzgado. Su voz resonando en las paredes de mármol como un eco de mi propia culpa. En ese instante, juré que lo odiaría para siempre. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso de Córdoba. Tenía otros planes. Me llamo Cristian López. Y en el calor sofocante de Córdoba, donde las calles empedradas huelen a jazmín y a secretos enterrados, mi vida se desmoronó en un solo veredicto. Era un activista por los derechos LGBTQI. Uno de esos que gritan en las manifestaciones del Puente Romano, exigiendo igualdad en una España que aún se lame las heridas de la dictadura. Santiago era todo lo contrario, un abogado de élite, con trajes impecables y una reputación forjada en los salones de la mezquita catedral, defendiendo a los poderosos que pisoteaban a los débiles. Nos cruzamos por primera vez en un caso que dividió la ciudad, una demanda colectiva contra una clínica de conversión que había destruido vidas como la mía. Yo había sido testigo clave. Mi hermano menor, Pablo, había muerto en esa clínica, ahogado en su propia vergüenza inducida por terapias electroconvulsivas que el Estado fingía no ver. Acusamos a la clínica de homicidio imprudente. Y Santiago representaba a los dueños, una red de católicos ultraconservadores con conexiones en el Vaticano. Señor López, me dijo en la primera audiencia, con esa voz ronca que parecía tallada en el granito de las sierras cordobesas. Su dolor es real. Pero su agenda política no resucitará a su hermano. Sus palabras me quemaron como el sol de agosto en la plaza de las Tendillas. Lo miré a los ojos, oscuros como el Guadalquivir al atardecer. Y vi en ellos no solo arrogancia, sino un abismo que me aterrorizó. La demanda que él interpuso contra mí fue el golpe final. Me acusó de difamación, alegando que había fabricado pruebas para manchar la reputación de la clínica. Era mentira. Por supuesto, los correos electrónicos que encontré en el ordenador de Pablo eran irrefutables. Pero Santiago, con su astucia de torero, torció los hechos hasta que el juez dudó. ¿Cómo te atreves?, le espeté al salir del juzgado, con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas de la Feria de Mayo. Él se giró, su corbata aflojada por el calor. Y por un segundo, juro que vi un atisbo de duda en su rostro. La justicia no es un cuento de hadas. Christian, apréndelo antes de que te destruya. Esa noche, en mi pequeño apartamento en el barrio de la Judería, donde las paredes rezuman historia judía y morisca, me emborraché con vino de Montilla Moriles hasta que el mundo giró como las volutas de la mezquita. Lloré por Pablo, por la España que prometía libertad pero aún nos escupía en la cara. Y por ese abogado que, contra todo pronóstico, se había clavado en mi mente como una espina. No lo sabía entonces. Pero ese era el comienzo de nuestra danza macabra. Un flamenco de pasión y traición bajo las estrellas de Córdoba. Días después, el veredicto llegó, perdí el caso. La clínica siguió abierta. Y yo quedé marcado como un agitador. Mis amigos del colectivo me rodearon en una taberna cerca del Alcázar, alzando copas de fino para brindar por la resiliencia. Christian, no te rindas, dijo mi mejor amigo, Mateo, un profesor de historia con ojos que brillaban como las luces de la noche de San Juan. Pero yo ya estaba roto. Caminé solo por las callejuelas, el eco de mis pasos mezclándose con el rumor de una guitarra flamenca lejana. Fue entonces cuando lo vi, Santiago, saliendo de un bar en la Calleja de las Flores, con una mujer del brazo. Ella reía, rubia y etérea como una virgen de Murillo.
Y él la besaba en la mejilla con una ternura que me revolvió las tripas. ¿Hipócrita? ¿O solo un hombre atrapado en su propia jaula? No sé qué me impulsó a seguirlo. Tal vez el vino. Tal vez el odio que se transmuta en obsesión. Lo vi entrar en un edificio discreto. Y al día siguiente. Investigué. Resultó que Santiago no era solo un abogado, era hijo de una familia de terratenientes cordobeses. Con raíces en la Reconquista. Y su prometida era la hija de un obispo. Un matrimonio arreglado. Susurraban los chismes en las tertulias de la Plaza del Potro. Pero había rumores. Ecos de fiestas en Sevilla donde lo habían visto con hombres. Besos robados en las sombras de la Giralda. ¿Era gay? ¿Bicurios? ¿O solo un depredador que jugaba con fuego? Decidí vengarme. No con violencia, eso sería indigno de Pablo. Sino con astucia. Me infiltré en su mundo. Fui a una gala benéfica en el Palacio de Viana. Disfrazado de benefactor anónimo. Allí. Entre candelabros y vestidos de flamenca. Nuestros ojos se cruzaron de nuevo. Señor López. Dijo. Acercándose con una copa de jerez en la mano. No esperaba verte aquí. ¿Vienes a demandarme por acoso? Su sonrisa era un arma. Afilada y seductora. Solo a recordarte que Córdoba es pequeña. ¿Y los secretos? Más pequeños aún. Respondí. Sosteniendo su mirada. Bailamos un vals improvisado. Y en ese roce de manos. Sentí la electricidad de lo prohibido. Esa noche. En la penumbra de mi habitación. Soñé con él. No como enemigo. Sino como amante. Desperté sudando. Maldiciéndome por mi debilidad. Al amanecer. Recibí una llamada, la clínica había cerrado por escándalo. Un whistleblower anónimo había filtrado más pruebas. Sospeché de Santiago. ¿Pero por qué me ayudaría? La duda me carcomió como el musgo en las murallas romanas. Semanas después. El destino nos juntó de nuevo en el Hospital Reina Sofía. Su prometida había sufrido un aborto espontáneo, un secreto que él guardaba como un estigma. Yo estaba allí visitando a un amigo enfermo de SIDA. Un recordatorio crudo de la plaga que aún acechaba en nuestra comunidad. Nos encontramos en el pasillo. Él con los ojos enrojecidos. Yo con una carpeta de papeles bajo el brazo. Christian. Murmuró. Lo siento. Por todo. Fue la primera grieta en su armadura. Le conté sobre Pablo. Sin filtros. Y por primera vez. Vi lágrimas en esos ojos que tanto me habían herido. De allí nació el pacto. Él necesitaba un escudo para su familia, fingir que yo era su amante secreto. Para justificar el fin del compromiso sin revelar su orientación. Ayúdame a salir de esto. Suplicó. Y yo te ayudo a exponer la verdad sobre la clínica. Era una locura. Un juego de espejos en las calles laberínticas de Córdoba. Acepté. No por piedad. Sino por la promesa de justicia. Así empezó nuestra farsa, cenas robadas en patios con fuentes murmurantes. Paseos nocturnos por el río Guadalquivir donde nos tomábamos de la mano como si el mundo no nos juzgara. Pero el fingimiento se volvió real. Sus besos. Al principio torpes. Se volvieron fuego. En la alcoba de una posada antigua. Susurró mi nombre como una oración. Y yo me perdí en él. Olvidando el rencor. Éramos dos almas en guerra. Unidas por el deseo y el engaño. Córdoba nos envolvía en su abrazo eterno, las campanas de la catedral marcando nuestras horas robadas. El aroma de azahar en primavera testigo de nuestras promesas susurradas.
Sin embargo, las sombras acechaban. Su familia sospechaba. Y un detective privado empezó a seguirme. Una noche. En la plaza de la Corredera. Un hombre me abordó: suelta a Santiago, o tu pasado saldrá a la luz. Mi pasado, la noche en que Pablo murió. Yo no estuve allí. Estaba en una manifestación, gritando por derechos que no salvaban vidas. La culpa me devoraba. ¿Y si Santiago lo descubría? ¿Y si nuestro amor fingido se convertía en veneno? La feria de Córdoba llegó como un torbellino de lunares y vino. Y con ella, la ilusión de normalidad que tanto ansiábamos. Vestidos de blanco, con claveles en las solapas. Bailamos sevillanas en los tenderetes del recinto ferial, fingiendo ser una pareja como cualquier otra. Santiago reía con esa carcajada profunda que hacía vibrar las cuerdas de mi alma. Y por un momento, creí que podíamos ganar. Eres mi salvación, Christian, me dijo, robándome un beso bajo las guirnaldas de luces. Pero la salvación tiene precio. Y el nuestro estaba escrito en las arrugas de preocupación en su frente. El detective no cejaba. Una mañana. Encontré fotos en mi buzón, yo y Santiago en el puente, abrazados al amanecer. Adjunto. Una nota: el obispo lo sabe. ¿Renuncia o sufre? Pánico. Llamé a Santiago. Pero su teléfono estaba apagado, estaba en una reunión con su padre en la finca familiar de Palma del Río, discutiendo el futuro que yo amenazaba. Solo en mi apartamento. Caminé de un lado a otro. El suelo de azulejos fríos como mi resolución. Recordé a Pablo: hermano, no dejes que el miedo te gane. Me había dicho una vez, antes de que la clínica lo quebrara. Juré no fallar de nuevo. Cuando Santiago regresó esa tarde, su rostro era una máscara de piedra. Mi padre quiere que te denuncie de nuevo. Dice que eres una plaga. Lo abracé, sintiendo su cuerpo tenso contra el mío. Y le conté todo. Sus ojos se ensancharon. No de ira, sino de terror compartido. Entonces, hagámoslo oficial, propuso. Anuncia que terminamos. Deja que crean que me has usado y descartado. Yo me encargaré del resto. Era un sacrificio brutal, yo cargaría con la culpa pública. El escarnio de la comunidad LGBTQ y que me vería como traidor. Pero por él. ¿Lo hice? La ruptura fue un escándalo. En las redes. Explotó: activista abandona a abogado conservador tras chantaje. Los titulares de Diario Córdoba me pintaban como el villano. Y en las manifestaciones me lanzaban miradas de desprecio. Mateo me confrontó en una tasca: ¿qué coño te pasa? ¿Cristian? ¿Te has vendido? Mentí, diciendo que Santiago me había manipulado. Pero cada palabra era un puñal en mi pecho. Solo. En las noches. Caminaba por la Calahorra, mirando las estrellas sobre el río, preguntándome si el amor valía tanto dolor. Santiago, por su parte, se hundió en el trabajo. Ganó casos imposibles, defendiendo a inmigrantes en los tribunales de inmigración, como si espiase sus pecados pasados. Nos veíamos a hurtadillas: un café en la Fuente de los 8 Caños. Un roce de dedos en el Mercado de la Victoria. ¿Te extraño?, susurraba él. Y yo respondía con besos que sabían a despedida. Pero el lazo se tensaba. Su exprometida, Elena, reapareció. No por amor, sino por venganza.
Había descubierto su orientación a través de un amigo común. Y juró exponerlo. Si no vuelves conmigo, todos sabrán que eres un maricón. Le amenazó en una carta que él me mostró. Temblando. El conflicto estalló en una cena familiar en su casa solariega, a las afueras de Córdoba. Yo no estaba invitado. Pero el destino intervino, un pinchazo en la rueda de mi coche me dejó varado cerca. Oí voces elevadas desde el jardín. Iluminado por antorchas como en una procesión de Semana Santa. Elena gritaba, «Es por él. Por ese López. Te ha convertido en esto». Santiago. Con voz quebrada. Replicó, «No me ha convertido en nada. Siempre he sido así. Y te lo agradezco. ¿Por qué me liberaste?» Su padre. Un patriarca de bigote canoso. Intervino, «Basta. Si sigues con eso, desheredas. La sangre de los Córdoba no se mancha con sodomía». Me quedé paralizado en las sombras. El corazón martilleando como el repique de campanas en Corpus Christi. Quería irrumpir. Defenderlo. Pero sabía que arruinaría todo. Huí. Lágrimas cegándome. Y esa noche, en mi cama, soñé con un mundo donde Pablo y yo bailábamos juntos. Libres. Al despertar, encontré un mensaje de Santiago, «Ven. Necesito que me salves de nuevo». Nos encontramos en el mirador del Cristina. Con vistas al valle del Guadalquivir envuelto en niebla matutina. Allí, bajo un olivo centenario, me confesó todo, su primer beso con un chico en el internado de Salamanca. El rechazo de su madre muerta joven. La presión de un linaje que exigía herederos. Te demandé porque eras el espejo de lo que odio en mí mismo. Admitió. Tu pasión me aterrorizaba. Lo besé entonces. Con furia y ternura. Y en ese beso sellamos un pacto más profundo, huir juntos. Empezar de cero en Madrid o Barcelona. Lejos de las cadenas de Córdoba. Pero los planes se torcieron. Elena, furiosa, filtró fotos falsas, yo y Santiago en una pose comprometedora. Editadas para parecer obscenas. El escándalo estalló en la prensa sensacionalista. Y su padre cumplió la amenaza, lo despidió de la firma familiar. Santiago, devastado, se refugió en el alcohol. Noches de copas en bares de la Axarquía donde el flamenco llora pecados. Yo lo saqué de allí una madrugada, cargándolo hasta mi apartamento, donde lo bañé y lo acosté como a un niño. No mereces esto, le dije, peinando su cabello húmedo. Él abrió los ojos. Vidriosos, contigo. Lo merezco todo. El clímax de nuestra farsa llegó en la romería del Cristo de los Faroles. Miles de cordobeses peregrinando. Velas en mano. Y nosotros entre la multitud. Disfrazados de penitentes. Allí. En la capilla improvisada. Santiago se arrodilló no ante el crucifijo, sino ante mí. Casa conmigo. Cristian. No fingido. De verdad. El mundo se detuvo, el incienso. Los cantos. El pulso de la fe popular. Dije sí. Y en ese instante, creí en milagros. Sin embargo, la traición acechaba. Mateo, mi amigo, había estado investigando por su cuenta. Me confrontó con pruebas, correos que sugerían que Santiago había saboteado mi demanda original para ganar favores políticos. ¿Es verdad? Le pregunté a Santiago esa noche, en la quietud de mi balcón con vistas a la catedral. Él palideció, era antes de amarte.
Lo juro. Pero la duda se plantó como una espina en el corazón de nuestra unión. ¿Podía perdonar? ¿O el pasado nos devoraría? Decidí creerle. Por amor. Por la humanidad que nos unía en esa España de contrastes, católica y pagana. Conservadora y revolucionaria. Planeamos la fuga para después de la feria. Pero el destino, cruel como un torero con su muleta, intervino de nuevo. La carretera a Sevilla serpenteaba como una culebra traicionera bajo la luna llena de mayo. Y Santiago conducía mi viejo Seat con una sonrisa que borraba las sombras del día. Libres al fin, dijo. Su mano en mi rodilla. Cálida como el sol de la campiña andaluza. Íbamos a una escapada secreta. Un fin de semana en un cortijo abandonado que un amigo me había prestado. Para sellar nuestro compromiso lejos de ojos curiosos. El viento entraba por la ventanilla, trayendo olores de romero y tierra fértil. Y por primera vez, sentí paz. Córdoba se desvanecía en el retrovisor, con sus mezquitas y sus juicios. Pero la paz es frágil en tierras de pasión. Un camión surgió de la nada en una curva ciega, cegándonos con sus faros. Santiago giró el volante. El chirrido de neumáticos rasgando la noche. Y entonces el impacto, metal contra metal. Un estruendo que ahogó mi grito. Rodamos. El mundo un torbellino de oscuridad y dolor. Desperté en el hospital. Vendado. Con el sabor metálico de la sangre en la boca. ¿Santiago? Croé. Pero las enfermeras solo sacudían la cabeza. Sus uniformes blancos como sudarios. Lo que siguió fue un limbo de visitas y diagnósticos. Santiago había sufrido un trauma craneal severo, pérdida de memoria anterógrada y retrógrada. No recordaba nada de los últimos 10 años. Su familia, alertada por la policía, llegó en tropel, su padre con porte de hidalgo. Elena con lágrimas fingidas. Yo me mantuve al margen. Un fantasma en el pasillo. Hasta que él despertó. Christian, murmuró al verme. Su voz un hilo frágil. El médico parpadeó, no debería reconocerte. Su amnesia es selectiva. Pero él insistió, mi amor. Mi todo. El mundo se inclinó. En su mente fracturada. Yo no era el demandado. El amante fingido. El traidor potencial. Era su salvador. El hombre con quien planeaba una vida. Su familia me miró con sospecha renovada. ¿Quién demonios eres tú para él? Respondí con dignidad cordobesa, el que lo ama. Me permitieron visitas. Y en esas horas robadas, reconstruimos nuestro mundo. Le conté versiones editadas, como nos conocimos en una manifestación. Como su coraje lo llevó a dejarlo todo por mí. Omití la demanda. El escándalo. La traición de Mateo. Solo amor. Puro y simple. Pero la amnesia era un regalo envenenado. Santiago, vulnerable como un niño, dependía de mí para todo. Caminábamos por los jardines del hospital. Su brazo en el mío. Hablando de sueños imposibles, una casa en las Alpujarras. Adopción. Una boda civil en el Ayuntamiento de Córdoba. Recuerdo tu risa en la feria. Decía. Y yo sonreía. Aunque el corazón me dolía por las mentiras. Elena acechaba. Susurrando a su oído, él te destruyó. Santi. Vuelve a mí. Pero él la rechazaba, solo Christian existe. El conflicto resurgió cuando su padre contrató a un terapeuta hipnótico para recuperar memorias. En sesiones que yo no podía presenciar. Fragmentos volvían, flashes de juicios.
de mi rostro en el estrado como acusador. Una noche, Santiago me confrontó en la habitación. Ojos febriles, ¿por qué me miras como si me odiaras en ese sueño? Mentí, es un mal recuerdo. Amor. Olvídalo. Pero la grieta crecía. Mateo. Leal pero herido. Me llamó, Christian. Si no le dices la verdad. Lo haré yo. Mereces saber quién eres realmente. La decisión fue un calvario. Córdoba. Con su mezquita de arcos entrelazados. Simbolizaba nuestra unión imposible, cristianos y musulmanes. Amor y odio. Paseé solo por el patio de los naranjos. El agua de la fuente susurrando verdades que no quería oír. ¿Decirle todo y arriesgar su frágil recuperación? ¿O seguir fingiendo? ¿Convirtiendo la farsa en realidad? Elegí el silencio. Por cobardía. Por amor. El alta llegó en junio. Con el calor asfixiante de la vega. Volvimos a mi apartamento. Ahora nuestro nido. Cociné paella como mi abuela. Con azafrán de la Mancha. Y bailamos salsa improvisada en la cocina. Riendo hasta las lágrimas. Pero las noches traían pesadillas, él gritaba nombres que no recordaba. Y yo lo calmaba con besos. Anclándolo a mí. Su familia nos visitaba. Tensa como una cuerda de guitarra flamenca. Su padre. Suavizado por el accidente. Murmuró, si lo haces feliz. Quizás te acepte. Elena. En cambio. Tramaba, contrató hackers para desenterrar mi pasado. Y pronto. Correos llegaron, pruebas de la demanda original. El clímax irrumpió una tarde en la Plaza del Triunfo. Estábamos sentados en una terraza. Sorbiendo gazpacho frío. Cuando Elena apareció con un sobre. Lee esto. Santi. Dijo. Voz venenosa. Él lo abrió. Y el color huyó de su rostro, copias de la demanda. Mi foto en el juzgado. Titulares que lo pintaban como verdugo. Christian. ¿Qué es esto? El mundo se congeló. Turistas pasaban. Ajenos. Pero para nosotros. Era el apocalipsis. Era antes. Balbuceé. Te demandé por justicia. Pero luego. Te amé. La traición lo partió. Se levantó. Tambaleante. Y corrió hacia el río. Lo seguí. Gritando su nombre entre la multitud de la Cruces de Mayo. Donde cruces floridas simbolizaban redención. Lo alcancé en el puente. Jadeante, por favor. Déjame explicarte. Él se giró. Lágrimas surcando su rostro, me usaste. Todo era mentira. No. Quise gritar. El amor era real. Pero el daño estaba hecho. Esa noche. Se fue con su padre. Dejando una nota, necesito recordar solo. El vacío me consumió. Días de insomnio. Caminando como un sonámbulo por las sinuosas calles de la judería. Donde judíos y moriscos habían amado en secreto siglos atrás. Mateo me encontró en una taberna. Ebrio, lo siento. Hermano. Pero la verdad libera. ¿Liberaba? Solo dolía. Llamadas a Santiago, silencio. Su terapeuta me advirtió, la memoria vuelve en oleadas. Prepárate para el odio. ¿Y vino? Una semana después. Me citó en el juzgado donde todo empezó. Allí. Con el mismo traje que en nuestra primera batalla. Dijo, recuerdo todo. La demanda.
El fingimiento. Tu traición con las fotos falsas. No eran falsas. Quise decir. Pero él continuó, ¿me demandarás de nuevo? ¿O me amarás de verdad? Era una trampa. Un test. Respondí, te amaré. Aunque me odies. Por la humanidad que nos une. El sol del mediodía caía implacable sobre el Guadalquivir. Y en ese puente romano que había visto imperios caer. Nos enfrentamos como gladiadores en el anfiteatro olvidado. Santiago. Con la memoria restaurada como un mosaico roto pero completo. Me miró no con furia, sino con una tristeza profunda, propia de los andaluces que cargan el peso de la saeta en sus almas. Cristian. ¿Por qué no me lo dijiste antes? Preguntó. Su voz un susurro ahogado por el rumor del agua. Me acerqué. El corazón expuesto como las ruinas a mis pies, porque el amor verdadero no borra el pasado, lo transforma. Las semanas siguientes fueron un purgatorio de reconciliación tentativa. Él se mudó de nuevo a mi apartamento. No por pasión ciega, sino por necesidad de entender. Terapias conjuntas en un centro de la Universidad de Córdoba, donde psicólogos con acento andaluz nos guiaban a través del laberinto de culpas. El perdón no es olvido. Nos decían. Es elección. Santiago revivía fragmentos, el accidente como metáfora de su vida derrumbada. Mi rostro en el hospital como ancla. Yo confesé todo, la culpa por Pablo. El odio inicial que se volvió deseo. El pacto fingido que se volvió real. Te demandé porque eras mi espejo roto. Admití una noche. Bajo la luz de una vela en el patio de vecinos. Él tomó mi mano, y yo te amé porque me mostraste las piezas. Pero los conflictos no cesaban. Elena. Desterrada pero rencorosa. Demandó a Santiago por difamación. Alegando que la había usado para encubrir su orientación. El juicio fue un circo, flashes de cámaras en la puerta del Palacio de Justicia. Manifestantes LGBTQ y coreando mi nombre como héroe redimido. Mateo testificó a mi favor. Su lealtad restaurada, Cristian luchó por amor. No por venganza. Santiago. Desde el estrado. Defendió nuestra historia con la elocuencia que lo había hecho famoso, en Córdoba. Donde moros y cristianos se amaron en secreto. Nuestro amor no es escándalo, es humanismo. Su padre. Testigo inesperado. Sorprendió a todos. Mi hijo es un hombre. Declaró. Voz temblorosa. Y merece serlo con quien elija. Era su redención, años de rigidez patriarcal derrumbados por el miedo a perderlo en el accidente. Elena perdió. Y en la salida del juzgado. Colapsó en lágrimas genuinas. La abracé. Por primera vez, el odio nos hace prisioneros. Libérate. Ella huyó a Sevilla. Y con ella. El último fantasma. El alto trago llegó en agosto. Durante la noche blanca del Guadalquivir. Córdoba se iluminaba con velas flotantes. Un río de luces que simbolizaba esperanzas renovadas. Nosotros. En una barcaza improvisada. Nos casamos en una ceremonia íntima, solo Mateo como testigo. Un cura progresista bendiciendo nuestra unión bajo las estrellas. En el nombre de la diversidad que hace grande a España. Dijo. Y nos besamos. El agua lamiendo el casco como aplausos mudos. No fue perfecto, las memorias de Santiago aún traían pesadillas. Pero fue nuestro, romántico. Humano. Con el sabor salado de lágrimas de alegría. La vida se asentó en ritmos cordobeses. Santiago abrió una firma pro bono. Defendiendo causas LGBTQ y en los tribunales andaluces. Convirtiendo su espada en escudo. Yo escribí un libro sobre Pablo.
Sombras en el Guadalquivir, que se convirtió en bestseller y financió becas para víctimas de terapias de conversión. Paseábamos por la mezquita catedral. Ahora no como enemigos, sino como amantes. Tocando los arcos que unían religiones como nosotros unimos pasados. No todo era idílico. Discutíamos por tonterías que él, obsesionado con el orden, y yo, caótico como una manifestación. Y las noches de duda volvían. Cuando recordaba la demanda y yo, el fingimiento. Pero en esos momentos, nos mirábamos y elegíamos, perdón. Empatía. El humanismo que nos salvó. Eres mi memoria selectiva. Bromeaba él. La única que vale la pena. Un año después. En el mismo puente donde empezó nuestro odio y terminó nuestro exilio. Plantamos un olivo. Sus raíces, profundas como nuestro amor, se enredarían en la tierra de Córdoba. Testigo eterno. España. Con sus contradicciones, fiestas religiosas y prídeperas. Olivos y ríos de fuego. Nos había moldeado. No éramos héroes de telenovela, sino hombres reales, heridos. Resilients. Enamorados. Y así. En la ciudad de las tres culturas. Encontramos nuestra cuarta, la del amor que trasciende traiciones. Porque al final, no es la memoria lo que nos define, sino el corazón que elige recordar lo bueno.